Amonit atum abang ke ale nangcho-endunlo, labangso kamatha pen ajok. Perhaps here on the very ordinary way how it is being defined as far as the politics is concerned. Neli ke inut bihek amonit apotsi neli isi pajoike pensi nanglitum aphan lam thanpo. They say in the politics, the core element is called decision making. Halatum kipupu abang ke politics along abang ke jasemet pet abang ke kacheparai henlo. Lapuson tovar chekok hini kethom dokok tahai. I am thirsty. Halapuson apor ahut. I want to quench my thirst. Hala hor pen lang la hini son hini dokok tahai. Halaso apor ahut neli kang-it pulo tangte. Some of us, we make a decision to choose the water bottle. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome. Oh, dak isi kapinchak thap alam do. The very BJP is to offer a minister in Mizoram. BJP atum Mizoram pen minister kepiji alam do. What sir have said is true. Kopima sir kaningje alam anke ahokpet alam. We never thought that this can be happen. Nelitum matha un-e, lapuson manji pu matha un-e. But now there is a very good rumors that Mr. B.D. Chakma will be offered a minister in Mizoram. Sitame isi kachini alam do, B.D., B.D. what? B.D. Chakma. Oh, B.D. Chakma aphan abang minister anghoi kepiji alam do. He was elected MLA. Alangli ke inut elected MLA. Where all the BJP central leaders have come during the election campaign. Alangliphan kapaheji aphan lot BJP central abangphu asongjapo atum vang pensi campaign pilo. Then we offer only one MLA. Sitame alangliphan inutvet si anghoi chepekchotlo. But now they try to make him a minister. Sitame alangliphan non abangke minister anghoi kepekji alam dokoklo. Impossible one, they make it impossible. They make it possible. Hala ke-un-e ahormu aphansi pa-undetji aphansi kebor-i. So again and again, I humbly request and appeal the Karbi people to be with this party. Lasi nanglitum aphan choningri aphong aphong lo, labangso asong pen kacherapdun lingji aphan, kaike sitame kejuri pidunji aphan. A Vice President, a General Secretary, lapen office bearers atum, lapen ilitum kadokave constituency pen, lapen kadokave kachetong kethe keding atum, lapen ke Mizoram pen kevang, Fanai akehai, lapen ke Tiprasa akehai, Tripura pen, lapen ke ilitum angbong, John D Sangma akehai, lapen Arias Nahun Nokma atum, kadokave aphanta neli kardom pilo, kardom. Anut kaprek ningje, neli paningje ingtung lang seta kadokave ta ningje nangnelo pulo, ingsam ta ingsam bomlo, non baji 4 kelele minute ingkoi vado. Laso angbong neli kaningje ta bururi sai sai late neli ta ningje thu thekthedet titi. Amonit ke lapuson ding ha. Seta bor-ipo, ilitum chinilo APHLC, APHLC aphrang kechengche ako ke, ha ahut isi ke Tribal League puta dolang. Tribal League do, halaso ahut a President Williamson Sangma arukom halaso ahut ta, lapen ke a Secretary ke Bhimbor Deuri. Lapen Bhimbor Deuri alangli ta manghumeme la amethang adet kachinghon pen keklemji aning kehang atum an ke hadi kopine pen po thilot titi. Ahok alam. Lasi Bhimbor Deuri ta ningkan arta, ningkan 38 malom arta alangli ke minister ta cheplang lang. Amat alangli ta kopilone keso longlok. amat Gopinath Bordoloi penta ani hala Gopinath Bordoloi atum anta aning dokde ala athema tribal league kepinchong apot amat keso longloklo, alangli ha Hyderabad si inutvet si dodamsi keso ta government dun ta langledet pusi hadak ketok do, lapen hadak si chevoijuilo. Lapen ke ako langdamthu sinang Upen Brahma, alangli ta kam klempiklo, lapen Boro atum aphan ingthurthrutlo, 1996 aningkan neli ha DC Dhubri along DC kedo-un ahut ta alangli hadak adung an vanglo, meeting kedo neli ta dunlang, neli ke duty si kedunlo, neli ke magistrate, additional district magistrate hisap si. Alangli ta ingtang-olo, Boro atum aphan runglo, seta menmen amat alangli keso longlo. Ha Bombay kedo-un ahut amat alangli ta chevoijui. Aningkan arta ke lata aningkan 33 lo ne pilo ne si dolang. Kachevoi ahut ke lapuson. Semson Sing Ingti ta lapu thakthak. Alangli ta kopilo ne amat lata an kecho ahut pusi pu an chodet pen ingtat kecho ahut hala kove kecho along kopilo ne pedodun kok amat alangli ta chevoijui. Anke kapeja atum ke hala rukom isi pirthe chinidun o-e atum, akeme alam anatthu chinidun o-e atum amat bijut kok. Non aphi ke Boro atum ta Sixth Schedule longlo, seta Sixth Schedule ta akiphuk. Halatum kelongthu ke. Muthe phukphe pu kapeklang. Hala bang kaju kabojat atum hedi. Phukphe lake ingtang-o ke pu kapeklang. Amat hala kadokave ta hala akiphuk le pape-endun-et nang pu jo ke, kethai ke. Ingtang-o le jo pu papamatha nang pu amat halasi endun rong. Ana pape-en non ke ke-endun thulo, Karbi Anglong ta halasi non ke ke-endun thulo. Atumi het nelitum hala Parliamentary Standing Committee along, Parliament Department Related Parliamentary Standing Committee on Home Affairs on Constitution 125th Amendment Bill 2019 pu along. Haladak chairman ke Anand Sharma, alangli Congress amonit, alangsi chairman. Alanglisi hala Sixth Schedule kapiphuk akam kejapon atumi. Lapen non piphukpo. Ilitum ke, lasi hala Boro atum aphan lasonsi vilo, alanglitum aphan election ta papehaiverlo. Kapehai abang anut kaprek komatne atum. Ladak toklo, lake, ladak ketok ke lapu helo jo, non ketokthu ke, council atum ke, the superintendence, direction, control of the preparation of electoral rolls for and the conduct of all elections, pu dei, all elections to the district council, regional council, village council, and municipal council shall be vested in the State Election Commission appointed by the governor for that state. Ilitum Karbi Anglong chot kalilo, non ke alongtin lasonsi pinchong thu-etpo. Chekroidun thulap abang ke. Amethang aphan power pi-etlo. Angdeng pehini angdengso throksi along, Sixth Schedule along, seta hala ke non cheklemkledetlo, chejor thudetlo. Ajakong, Congress lapen BJP atum kachejordun ke. Athema atumi heta, Congress a-leader, lake klem abang ke Anand Sharma. Nelitum seta tokdunsi la ilitum memorandum la ako submit dun thulo, netum ke lake chekroikre pusi. APHLC pen ke lake chekroikre, High Court pen order pitanglo lapen angdengpi, Sixth Schedule angdengpi hini angdengso throksi pen a-power atengsi election kaselam lapen voter list kaselam aphan a-law selam nangji pusi nelitum ke atumi ta ako pudun thu thiplo. Ko-an lo deng cheplangji. Lapen mohet ta thanlo, jongsi laso alam chinira Sixth Schedule kelong an atum lapen kelongjilang atum anta thurpak asonte ilitum lake chedan unjilang. Athema latum non keklem ke lake basic structure of the constitution si alanglitum kapephuklo. Sixth Schedule aklong alam, Sixth Schedule aklong, constitution aklong, halasi kapephuk damlo non. Lapotsi ilitum Supreme Court along chedanlo te athik the te ilitum hai unjilang. Lapen ining the lake ilitum hai unjilang. Seta ilitum kachedan akam lelo. Lapen lake Tripura pen ilitum arecho ta pulo, Tripura arecho ta, alangli ta Supreme Court along case file, neliphan si nangkarju, nang kanangso hi nangchipidunji ma pu ne chipidunji pulo. Laso alam. Lasi nelitum ako chingvai thupo, jongsi ladak, laso apot, Parliament along non budget session along pe-pass ji pusi pu. Jongsi pe-pass detlo te lake nelitum chedan nang thuji. We are saying like this, that according to paragraph 2, subparagraph 7 of the Sixth Schedule, the law for conduct of election and preparation of voter lists for the Autonomous District Council must be made by the Autonomous Council itself, because it is autonomous. Auto means self. By ourselves, it must be done. But yesterday, during the department-related Parliamentary Standing Committee on Home Affairs, headed by Anand Sharma, Congress, he is Congress MP. Previously, he was Congress minister. He is Congress MP. They have said that instead of making the law by ourselves, this power should be given to the state government. State government for Mizoram, it may not be a problem so much. For Meghalaya, it may not be a problem so much. But for Tripura, it is a problem. And for Assam, it is a problem. It is a big problem. They are not we. Assam government is not us. It is not auto. And then Tripura government is not auto. It is not us. The 26 lakhs, no, you have? 16 lakhs. The 16 lakhs of Tripura tribal people, they are not with the government. The government is headed by Bangladesh people. He is Bangladeshi. The chief minister of Tripura is a Bangladeshi. Somehow he has been made to be Indian now. And now, therefore, it is a bigger problem. But even in Meghalaya and Mizoram, it is still a problem, because one day the government of Meghalaya and Mizoram may also be influenced very heavily by outsiders, because there is no reservation system there. According to the new law they are making now, it is always in favor of the majority people, non-tribal people. So one day it may happen that they will have to take decision in favor of non-tribal people. Then if that day comes, then the autonomous council in Mizoram and in Meghalaya also will be in trouble. Therefore, if we join together and fight a case in Supreme Court, we will have to fight, because somehow they will pass it. Karbi people, the Karbi Anglong Council and MP, they have already supported this one. But Khasi people have not supported. Khasi atum aphan ke pipe, la Khasi atum abang ke hedi, amethang apotsi do-i lang halatum abang ke. Ilitum abang aphan ke dak la village council along ta, la village council along ta dak pulo ho, village council along ta pulo, the governor may by rules entrust the district council, or as the case may be, the regional council with such powers and authority as may be necessary to enable them to function as institutions of self-governance, and such rules may contain provisions for further devolution of such powers and responsibility to village councils and to other council, to cooperative societies and others. La alam abang lapulo, non ke autonomous council le non order kepiji kali, village council aphan ta, rong aser 1000 aphan ta, council atum non order pi un-e, governor si order piji non ke. Council atum chekroidun-etlo. Anke more power puke puke. Ajakong hebang aphan chipibom, anta more power pu. Lasi ilitum Karbi Mikir aphan le pulo, Mikir okora puke di. Naga letera. Naga ke letera apot sabon pen lang chinglu-etlo te sapha-etpo. Okora ke ha aning arlo ke lake. Aphu arlo aning arlo ke. Lake jong hele carbolic sabon pen pula. Lang pakloktet pen chinglu koi sita hedi. Thechi pen koi sita hedi lake un-elo labang ke. Thechi arak pen koi ore sita hedi cheplangple. Anke la Mikir okora pu ke hedi. Atumi heta, CEM neliphan telephone nanglo phit. Nanglitum ta chingkidunlo ma pu. Chingkidunlo te, pijo neli pulo, chonglo nanglitum chekroidundet pu. Mepikpo ke pu alangli than na than. Mepikpo ke, kopusi ke melang pu neli pu. Bang governor si order nangpi. Nang methang kali, autonomous kalilo non ke. Governor pulote matlo. Langtha governor pulote matlo. Haladak kangtang nei Assam government along a minister hedi, hala lo kesolaiji. Governor amethang ke lake sui chot anaji lake. Bang minister atum pine sui nonpo po, governor ke suidun chot anaji. Anke halaso a minister, kangtang nei a minister bang anung pen komatlo kesolaidun. Halake Bongo Sena atum, halake. Lasi lake Bongo Sena atum kopima kipu lalo non council atum keklem nangji. Anke lason ilitum chechakji ma? Chechakche ilitum. Chechak un-e lason ke. Athema ilitum aphan nangkepivir akam si non keklemlo. La Bongo Sena atum. A minister ke Himanta Biswa Sarma ji mene he. Hala ta angphun nangpekek lit, lit, lit pu he jo anke. Sita hedi. Hala abang ke angphun pekek ta hala pu Bongo Sena atum si pu, pu, pulo ya binong anung pen. Lasi kekek lit, lit detlo. Amethang le chepekek kalilo. Lapu jo. Anung pen lo lake. Akam abang ke. Lasi chematha tok te ke si pu mare titi lo. Akam abang ke. Lasi hedi. Non ke kesung alam binong lo. Anke neliphan CEM pulo. Mo nangli le klem non ante. Pu jo. Nangli le peme thuji de peme thu non pu. Lasi ko neli ning athe ko pusi na kapeme na. Neli alangliphan pulo. Mikir okora pu ke. Mikir pusi kepu. Rong amikir pule pule rong kedo amikir pule pu ali nangli ta mikir lo ke. Nangliphan ta lo okora nangli ta pu neli pulo. Ilitum MP minister kado ilitum aphan mata kepulo pusi neli atumi pu telephone pen. Ilitum aphan okora pusi neli laso okora non anta dobom pe ponlo. Neli laso apot lasi atumi heta kepulo. Ning kethithi seta ning kethi asonsi alangliphan ta pulo, alanglisi pulo, mo nangli klem non ante pulo he. Nanglitum non phalang ho-et aphi. Ilitum keklem bo ke one, two thirds majority nangji. MP ilitum aphan nangkekroidun ha parliament along bang 330 bak a MP nangkroidun nangji la-ansi ilitum ako lar thu unji. Ilitum along nangkroidunji ma halabangso ahut. Ilitum aphan nangkapivirji loksi bang keklemlo. Halatum nangkroidunji lang ma lake. Lake dotangdet apot ta kachepi phukdun. Anke kepu ke, tir-ang po, poisa long-o po pu tangho. Poisa long-o po pu henlo kipu. Lasi hedi hala Naga, Jona achumi ketok alam hedi ahok alam lo. Kosonsi phakleng kenep nangji ma pu hedi. Phakleng kenep akarbar lo lake. Poisa hala dak ke, thengthe levar huk titi non pu. Anke ihi parpong chot, ihi parpong chot. Non hala tinge la thengthe cholong tik ta hala arpong nangparpong bomlo pu abang ke langledetji latum ke. Langledetji. Mo ha parpong thip anta thengthe pibomlo the chuthu bomji la, la thak atum ke pu. Lason ilitum kacheplang dun. Dei, ilitum a-council atum, ilitum MLA, MP, minister atum anta halaso a-line si damthuronglo. Anke kopulo non ke, la apotsi ilitum, anke ilitum ke law selam nangji pulo, High Court ta selam nangji pulo kepu. Seta ilitum aphan ke selam tu pu nangpupe. Election kehai atum aphansi selam non pu kipu. Lahelo ilitum election lang ingtungte ning dokde seta la election kethurdun nangkok titi lahelo alam abang ke. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live! Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! Karbi Recho long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! CAA go back! Go back, go back! CAA go back! Go back, go back! CAA go back! Go back, go back! Panchayati Raj go back! Go back, go back! Panchayati Raj